жашларын көрлер. Сер австрийский алтайцы көріп кеді ар күйін. Австрияда магистрат 48, мында десе сүрелі ғанай утилизировать етіп тұран көрір. Мында мындай солы колесолар, машиналардың көстірір ба? Почти жаңғы колесолар не. Бұл мында десе мебелдің артан қалғаны. Оның ары мында көрір башқа-башқа жазалдар. Те онда картон. Оланды картонды утилизировать етіп тұрған. Мында үсе көрір аруне, қандайда вонь. Титхалан уймалдан сөйгі жоқ. Вот. Солымы десе, бұл мында даже почти іштеп тұрған холодильниктер, телевизорлар, онан көрір, бұл мында даже не тұры, газонокосилканы жатшен тұрған. Атқолынды компьютерлер база тұрған. Қошту меге солым, не научылым десе, қырлықта свалкаларды уголовник байырша варчыпаған енді етпеген бұлар. Көрір Австрия қандай солымла жараш жер болар, мұнда үсі ару болар. Жақшы жүргер, подписываться етерін айтыңды.